Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Rohingya bái beradar ókkol, bóin ókkol, maa ókkol, baf ókkol bála asó buli acá mot gorá zar. Añí onorá dua borkote bála así. Onorá ze ze duror maze asó, hé duror maze sóhi salamot ói asó buli yíano acá ummid gorá zar. Bái ókkol, onoráre ekkán añí boyes fúnai, fúnai baade kissú hotá hoiyúm. Onorá hoibá, "Bái, tuñí de tái tái rongor zo, tái tái harmonir zo, tái tái mijilingor zo." Bái ókkol, monor zala bonor maze cánti tuwai giyói de. Kiyólla añára sel háiya koum to. Toi maincé hoó moton 10 zonor zigoti añára hígoti wa. Hén buli hoi, mane ki dum mari así de wa fanir maze dum maijjé moton. Buijjó né bái ókkol? Main no goriba, búl óile maf gori diba. Yián fúniso ya, kilikkán fúniso bái ókkol? Tuáñr báiye tuáñre suri mari mari kiyólla mari no félo, Mog bagire kiyólla gosái diyo, Mog bagire kiyólla gosái diyo, ó cera baijja, Mog bagire kiyólla gosái diyo, ó ARSA gorí di tará gom no lage, mor báiye híyan ma suri mari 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 kiyólla no félo. Fúinno né bái ókkol ebar? Onorá hondilla fáisala loibá de. Ki añára freedom fighter iín dase notónnan faida óibo, ki tákonnan faida óibo, yián zará freedom fighter ókkolóre dase añárar mujahidóre zará hémayot goró, hítara be fáisala goríba de. Onorá bibinno zagattí news ókkolór moijjé fúinnoré asé, bái ókkol, híyan onorár fáisala, yiáno fúnonor zoruri. Bái ókkol, bicí oboddaci hotá. Uggúa añárar mujahid loi, oinno decór military ókkol loi, añárar freedom fighter Arkan Salvation Army loi, asman loi zomin loi forok. Hére húda, zar sáñti Allah táke, Rosul táke, auliya keram táke, murubbir dua táke, decbacir dua táke, manúic ínoré Allaye basa de híyan onorá beggúne zano. Tarálla añára yó hár ek báiye, hár ekzone añárar maa bóin ókkole yó dua goré de, zará supporter asó, hítara dua goré. Alhamdulillah. Cúkuriya, bicí bicí cúkuriya. Zará ARSAr supporter ókkol asó, zará hémayot goró, bicí cúkuriya. Bái ókkol, aziya báiye hoódde oboddac aigiyói. Báiye, cúddor báiye hoódde, añár báiyoré onorá súri mari kiyólla mari no félo héen gorédde. Toóu kiyólla Mog bagiré, cúor bagiré dóra diyó, bonnor bagiré. Bái ókkol, afsúsor hotá. Keéngorí bodola loitó hoódde? Í mujahid íne keéngorí bodola loibó? Naingeré hoódde yían kismoti ziníc, onorá beggúne zano. Taulairé hoódde yíano kismoti ziníc. Izzot yían zodi se táke, uggúa koumottí, í diyan zodi se táke, bicí thaim no lage. Túra thaimor moijjé, decór moijjé bek ói zai faijjúm añára. Iín kissú kissú activist ókkol asé, zará siyasot laine ham gorér, zará politician laine ham gorér, zará international law r moijjé ham gorér, zará fottí decór moijjé, hár ekkán decór moijjé añára zati asé, hítara ham gorér de, hítara kissú thinking de asé, mane ki alok different onor zoriya, báfana búlot onor zoriya de asé, añára bála notizar moijjé zai no farir de. Bái ókkol, úra mijilingor moijjé gan di di no, bái ókkol, monor zala, bonor zaigói de. Ki goijjúm boi, 10 zonor zigoti, añára hígoti buli hoi zai diri here. Añárattí ekkán jozbai táka foribó to, ekkán kiyal táka foribó. Añárar fiyalore, kiyalore hár thaimor moijjé kúci goijjúm. Miyómottí tui umbe honnán. Decór riyali edde kiyal. Añí ere i decór moijjé mora loi, añár decór moijjé de fanit dufi tái mora loi, fúañ no óibo. Toóu fanit dufi tái mori táile yó, tuli no loi héngole yó bála laibo. Bái ókkol, onorá beggúne zano, onorár hátor moijjé fáisala. Añára kiyólla endilla dinottí dine, añára Rohingya zati, ze fate añáráre sep marer de, añáre yó marer, onoré yó marer, sailé cánti hoóde yían nola, ocánti lage. Onorá beggúnottí ocánti lage. E ocánti lage lage hoi hoi zodi añára news gorí táikkiyum, mijilingot maijjúm gan, Arkan decólla buli egera sese mijilingor moijjé gan mari táikkiyum, añí gan no mari hoidde no yían. Iínottí bara añára tobka uánoré barái lai zaitó sar furibó hoidde, híyanor laine hoidde. Añí gan no gorí de no, añí yó gan gorí, tuáñra añáre attack gorí aile aho, de gorí aiba aho goi. Yíane añí tuáñrare buzái dahái dibo. Attack gorónnan bála ham no, manúic uggúa koumolla hondilla ham goré de. Manúic íbar age zasai fasai sai baade, manúic íba, ó, manúic íba amam manúic óile yó, uggúa amam manúic óile héngole uda, manúic íba fok gorí zai moton attack gorí no fare. Kiyólla dil báñgonnan, mosjid báñgon. Yían monot rakíba. Bái ókkol, añárar mujahide hondilla cúndor gorí laine laine ham gorí zadde, añárar maa bóin ókkolor bodola loi zadde, zatir bodola loi zadde, cúnar Arkanor moijjé. Onorá dekór, macállah, Allaye taráre hondilla cúndor gorí, mane ki, imandarir sáte, dishonest gorí no solar, honest life gorí solar de taráre Allaye. Kiyólla, tarár sáte Allah asé de. Toi aziya tuáñra eggúa mujahéd dóri di Mogore ki tuáñra fúl faiyó dé? Ki tuáñrare dase Moge dase Ruáingar bodola loi diyé dé moton kúci faiyó dé yían hoóisse? Añár nozor moidde tuáñra yían faiyó dé bou? Bilkúl no bái ókkol. Yían munafiki ham, beimani ham, cúkurkúri ham. Tuáñrare social media moidde aái baade, ó bái ókkol, appa bua, há? Oh no, သုံးရမယ်။ နိုင်ငံရေး သုံးရမယ်။ Oh no မရှိရင် ခံရမှာတော့။ Honóခံရမှာတော့။ အခု ထောင်ထဲ အချိန်လာပြီ။ ငါတို့ ရိုဟင်ဂျာလူအတွက် ခင်ဗျားတို့ ဘာလုပ်တာလဲ။ အခု ဒီအချိန်မှာ freedom fighter ကို ခင်ဗျား ဒီရခိုင်ကို အပ်ပေးလိုက်တာ။ ဟောကွာ။ စဉ်းစားဖို့လိုတယ်နော်။ ရိုဟင်ဂျာလူအားလုံးကို ငါပြောတာ။ စဉ်းစားဖို့လိုတယ်။ Mone hoóde yían gar zure gorí no fare bái ókkol. Zere here sandabaz, tel mara kas, batpar kas cole na baba. Hái re afsus. Í freedom fighter híine ki tuáñrar ki hóti gorédde hoó sai? Tuáñra zedúkkunore mari féille decór bútore, híinor bodola loibólla tuáñra sai táko na. Asóle bái ókkol, politician line e hotábattá hoitó no fare, obor dec aigíle goi kuwa za diya. Toi añára héddur tokkar manúic no añí. Toi onora dua goríba, sámne buraittí dase rukí bade bálai ham ókkol goríbolla. Toi añár hotá óilde eddur. Toi honó ekkán búl ói tákile fura zatittú añí onorattú hóma sai, maf sai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.